Pemerintah Kota Banjarmasin selalu memberikan bantuan pada warga yang terkena musibah kebakaran. Kali ini bantuan yang disalurkan yaitu pada korban musibah kebakaran di Jalan Kampung Arab, Banjarmasin, baisukan Senin 10 Maret 2025. Bantuan yang disalurkan kepada korban kebakaran di antaranya sembako, bahan-bahan logistik nang kaya perlengkapan dapur hingga kebutuhan lainnya. Pemerintah Kota Banjarmasin selalu memberikan bantuan pada warga yang terkena musibah kebakaran. Kali ini bantuan disalurkan pada korban musibah kebakaran di Jalan Kampung Arab, Banjarmasin. Bantuan yang diserahkan berupa logistik wan duit tunai disalurkan baisukan Senin 10 Maret 2025. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan peristiwa kebakaran ini menambah daftar panjang kebakaran yang terjadi di Banjarmasin. Rentetan musibah kebakaran yang terjadi belakangan ini harus menjadi peringatan serius bagi warga supaya lebih waspada dalam menjaga keamanan rumah. Muhammad Yamin menyatakan sangatlah penting bekerja sama dengan PLN dalam memastikan kondisi jaringan listrik, khususnya di kawasan permukiman. Ya, pagi ini kami khususnya dari pemerintah kota, Dinas Sosial memberikan sedikit ada, apa yang namanya, ada bantuan untuk korban kebakaran yang terjadi di malam, malam ya? Iya. Malam Sabtu, pagi kan. Baik. Ini mudah-mudahan nantinya dari pemerintah juga korban untuk, ya, sabar dengan kondisi yang terjadi, mudah-mudahan Allah akan memberikan yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan kita pemerintah ini supaya bisa bermanfaat. Iya. Ya, Pak, ada himbauan Pak, karena belakangan ini terjadi kebakaran terus-menerus, Ya, Pak. Jadi kita juga menghimbau kepada seluruh masyarakat Kota Banjarmasin dengan kondisi saat ini untuk, apa ya, agar setiap meninggalkan rumah harus berhati-hati, listrik dan sebagainya, dan juga perangkat rumah tangga ya, dapur dan sebagainya, jangan lupa untuk ini. Kadang-kadang meninggalkan saat mau berangkat buka puasa, saat maghrib dan tarawih ya. Ya, jadi sebelum berangkat, ya harapannya kita juga masih untuk bisa mengecek, melihat, sedangkannya dari, apa, keamanan rumah juga harus dipastikan ya sebelum meninggalkan. Jadi kita berharap ini juga nanti kita harus sampaikan juga dari pihak PLN ya, untuk saluran PLN juga, apakah itu dari PLN kita harus tahu. Nah, jadi kita akan coba komunikasikan untuk bisa memperbaiki aliran-aliran listrik di Kota Banjarmasin. Dan tidak akan berisiko menimbulkan kebakaran juga. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Nuryadi memadahkan bantuan yang disalurkan kepada korban kebakaran di antaranya sembako, bahan-bahan logistik nang kaya perlengkapan dapur hingga kebutuhan lainnya. Ya, untuk dinas sosial ini lewat dinas sosial ada semacam bantuan logistik ya, logistik ini ya alat-alatnya beras, tepung, apa, peralatan makanan siap saji. Setelah itu ada juga gas, ada juga terpal, ada juga selimut. Jadi pakaian-pakaian, baik pakaian apa, pakaian yang baru sudah juga ada. Jadi hal ini ya rutin kita berikan kepada korban kebakaran yang ada di Kota Banjarmasin. Ini kan untuk bulan Maret aja ini udah ada berapa kali kejadian, Pak? Ke depannya apa lagi, Pak? Iya, di bulan Maret ini kan sudah ada dua ya kejadian. Pertama di Jalan Bali, apa, Jalan Bali kemarin. Ya. Nah, juga hari ini di musibahnya di Antasari Kecil Barat. Ini, jadi mudah-mudahan lah tidak terlalu banyak ya. Jadi perlu kewaspadaan pada Bapak Ibu sebelum sholat tarawih, meninggalkan rumah, itu segala kompor, ya, listrik dimatikan. Musibah kebakaran di kawasan Jalan Antasan Kecil Barat, Banjarmasin Tengah, nang telah menghanguskan sebuah rumah terjadi pada malam Minggu, 8 Maret 2025 sekitar pukul 20.00 WITA. Peristiwa kebakaran ini terjadi wayah hujan melanda kawasan Kota Seribu Sungai.